ดิฉันช่างแป้ง I scale the flour ใส่นมข้นหวาน I add sweetened condensed milk ต่อไปใส่ไข่ next I add egg ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงและเกลือ follow up with brown sugar and salt ให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ mix just a little bit ดิฉันจะเทน้ำลงไปทีละนิดนะคะ I will add water a little bit at a time โถนวดเล็กไปค่ะต้องเปลี่ยนใบใหม่ The mixing bowl too small I change to a bigger bowl ดิฉันทั้งนวดไปและเทน้ำไปจนหมดเลยค่ะใช้เวลานวดประมาณ 10-15 นาที I continue kneading and pour the water until the water finishes It took about 10 to 15 minutes ตรวจดูความชื้นและความยืดหยุ่นของโดจากนั้นม้วนแล้วก็กระแทกหลังมือไปที่โดนิดหน่อยเพื่อเช็คโดอีกครั้ง Check the moisture in the dough and stretch the dough then roll and punch the dough to check the consistency of the dough like in the video ได้ที่แล้วใส่โถคลุมด้วยพลาสติกแรปพักไว้ 30 นาทีครั้งที่ 1 When it is just about right then put it in the bowl and wrap it Let the dough have a rest for 30 minutes for the first time. ว้าวพูดเก่งหลังจาก 30 นาทีผ่านไปทำตามวิดีโอนะคะแล้วพักดู 30 นาทีเป็นครั้งที่ 2 และก็ทำแบบนี้จนถึงครั้งที่ 4 ค่ะ After 30 minutes then follow the video and let the dough have a rest for 30 minutes second time and continue do like that until fourth time 1 English, but it's like a song here. It's not here. But it's some start with. ครั้งที่ 4 ดิฉันจะไม่พักแป้งแล้วค่ะดิฉันเอากล่องที่จะใส่โดมาทาเนย On the fourth I will not let the dough rest I butter the box for put the dough ดิฉันจะแบ่งม้วนแป้งให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะดูตามวิดีโออย่าลืมเก็บตรงรอยที่ขาดนะคะพยายามทำให้เป็นก้อนกลมผิวรอบนอกอย่าให้มีรอยฉีกขาดมิฉะนั้นเวลาเราเอาไปยืดมันจะไม่สวยค่ะ Now I will roll the dough into a small ball Please follow the video Don't forget to check on the surface of the small ball just to make sure not to have any cut or tear up. Otherwise, when stretching, it will not stretch properly. ดิฉันเอากล่องที่ทาเนยไว้มาใส่โดจากนั้นเอาเนยทาที่ก้อนโดด้วยเพื่อเก็บความชื้นกันไม่ให้ผิวของโดแห้งThen I get a buttered box to put the dough in. I butter the dough to keep humidity in the dough and protect the surface of the dough so it doesn't get dry. เมื่อเรียบร้อยแล้วทีนี้ดิฉันจะทำโรตี When it's done now I can start to make roti.ดิฉันเอาน้ำมันพืชมาทาที่พื้นเคาน์เตอร์ให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50-60 เซนติเมตร Take vegetable oil and spread out over with a diameter of about 50-60 centimeters ต่อไปก็ดูตามวิดีโอเลยค่ะ Next just follow the video อยากจะบอกเพื่อนๆว่ากำลังฝึกอยู่นะคะสูตรนิ่งแล้วค่ะแต่การตีแป้งยังใช้ไม่ได้ค่ะต้องฝึกอีกนาน I would like to tell you my friends I'm just practicing.The recipe is steady. Now we can use it, but the way to spread out the roti, I have to practice for a long time.
I made it, Ella. Yay! Is that what it is? I thought the thin one, what you had yesterday was better. Is there two different type of cooking? Too thick? No. Yeah, because they do like that, and after that they squish. Oh, then you do like this. Yeah. Anyway, I go downstairs. Yeah. Oops. มันไม่แตก No. It's thin. It's very thin. You want to try? Look at that. How thin was it? Mm. Can't eat it right now. Can you? What you have for breakfast? 1 บาท Just brush my teeth. Mm. What do you have for breakfast? This is ใช่เลย So I do the one that you said it should be. Then I go downstairs, go to. Yeah. Yeah. Cheers. Cheers.เวลาทอดดิฉันใช้สูงกว่าไฟกลางนิดนึงค่ะ When I fry I put little bit more than medium heat
วัตถุดิบและส่วนผสมอยู่ข้างล่างของวิดีโอนะคะ Ingredients under the video ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเรานะคะ หากชอบกดติดตาม หากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ได้เลยค่ะ Thank you for your support our channel. If you like, please subscribe. We will be appreciated. If you think it useful, you can share anytime. We will be delighted.